Konseho di Raad van Advies tabata ta pa e lei manera ku e ta hinká den otro awor aki no mester a wòrdu presentá na Parlamento. Dus gobièrnu tabata tin e deber di hasi e kambionan basá riba e Konseho di Raad van Advies pa entregá e lei na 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 Parlamento. Pero esaki no a sosodé. Dus nan a sigui ku e partishon di ministerionan pa kada minister. Nos ta ripará, por ehèmpel, djis pa mi duna un ehèmpel, ku Minister Gerlin Cruz tin un ministerio, tin varios ministerio, e ta un pakete basta pisá. Mi ta kere ora ku nan a forma e gobernashon nan a balotá, por ehèmpel, enseñansa. Ora ku bo ta papia di enseñansa, enseñansa ta un kartera, un ministerio ku tin hopi reto ku nele. Banda di esei deporte, nos tur sa kiko ta pasando den deporte, por ehèmpel loke ta fundashonnan, Fundashon Loto pa Deporte, etcetera, e ta tuma hopi tempu. Anto pa kolmo bo ta tuma tambe e kartera di relashonnan de den Reino Hulandes. I hubentut. Nos sa kiko ta pasando ku nos hubentut tambe mester hopi atenshon. Dus un sin fin di ministerio kaminda ku e ora bo ta wak minister, prome minister Mike Eman ta keda ku asuntu general i ta keda ku kultura. Dus e ta haña manera un tipo di pretpakket, bo sa tempu nos ta bai skol un pretpakket pa e por goberná e pais. Pero Nos ta komprondé e modus operandi kaba di un señor Mike Eman pasobra nos ta ripará ku tur djaweps e ta den bario, ta piki sushi, ta karga barí di sushi. Anto esaki ta e forma kon e gobièrnu aki, ku a bisa ta bai bòlter kos, ku a bisa ta bai hasi kosnan diferente, ta bolbe hasi kosnan mesun kos di tur aña. Ya, si nos bai bèk den pasado nos ta wak ku Mike Eman ta keda kampañá, ta kana rònt, ta keda piki sushi i no ta goberná. Nos awor aki, pa medio di nos frakshon di PPA, nos a saka vários entrevista, bo mes a entrevistá mi, kaminda ku nos ta na un krusada hopi, hopi importante pa loke ta trata Reino Hulandes. Nos ta wak awor aki ku mas i nunka nos mester hendenan eksperensiá, Hendenan profesional den e sigur pa loke ta trata e ministerionan di relacionnan di di Reino. Pakico? Pasobra bo mester un hende fuerte sinta den ministerraad pa por boga pa entre otro Aruba pero tambe pa uni cu e otro islanan pa un miho un miho posicion di e islanan den Reino Hulandes.